Kardom. Nelimen Sami Urmi Beypi. Non kevangji ingdeng 33 Kandora Borboha ahavar President Secretary aphan Solinso Rong Aji Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongbe Pathu Aklam, Solinso sarpi sarpo do-an aphanta nangtongdunji aphansi ningje iklo. Kardom, nelimen Tharim Kejengpi. Non kevangjilang Chiti 28 arni Jamkhondol Thongbe Pathu Aklam along padoponji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aji along Rong Neli lapen Sang Neli President Secretary lapen do-an Riso Nimso sarpi sarpo aklimang phartum aphan Jamkhondol Rongchingrum ahavar pen nangchetongdun thekji aphansi choningri pajirpon iklo. Kardom, nelimen Sami Pudumi Rongpharpi. Non nangkeleji ingdeng 33 Parokho lapen Langmut ahavar President Secretary aphan Karbi Riso Nimso Rong Aji Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongbe Pathu Aklam along Riso Nimso sarpi sarpo aphan anta nangchetongdunji aphansi ningje iklo. Kardom. Nelimen Hare Sarmo Rongphar. Non kevangjilang ingdeng 33 Haki Taralangso ahavar President Secretary aphan Riso Nimso Rong Aji Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongbe Pathu Aklam along Riso Nimso sarpi sarpo do-an chetongdunji aphansi ningje iklo. Kardom. Nelimen Sami Urmi Beypi. Non kevangji ingdeng 33 Kandora Borboha ahavar President Secretary aphan Solinso Rong Aji Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongbe Pathu Aklam, Solinso sarpi sarpo do-an aphanta nangtongdunji aphansi ningje iklo. Kardom, nelimen Tharim Kejengpi. Non kevangjilang Chiti 28 arni Jamkhondol Thongbe Pathu Aklam along padoponji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Arong Aji along Rong Neli lapen Sang Neli President Secretary lapen do-an Riso Nimso sarpi sarpo aklimang phartum aphan Jamkhondol Rongchingrum ahavar pen nangchetongdun thekji aphansi choningri pajirpon iklo. Kardom, nelimen Sami Pudumi Rongphar.